Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen ni Tuhan, jumpa ka kita mulihi i bas sermon Minggu 19 April 2026, berketepaten bas minggu e kari, bas Minggu Misericordias Domini. Pelanga enggo kita ku bas renungenta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa i bas Kristus Yesus, bujur Tuhan, bas kesempaten enda perlengkapi kami, i bas kami yang ngaloken kebenaran kata Tuhan man kami kerinana. Terpuji gelar Tuhan, i bas Kristus Yesus kami enggo ertoto. Amin. Mari, sioge kata Tuhan si tersurat i bas Mazmur 51 ayat 3 seh ayat 8. Nina kata Dibata bagenda, "O Dibata, mekuah min atendu kempak aku. Erkiteken liasndu, sasap kal lah dosangku erkiteken perkuah atendu. Peridi min aku maka masap kejahatenku, urasi min aku maka masap dosangku. Salah lepakku kueteh nge, dosangku pe rusur kuinget. Man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa. Kubahan si jahat i bas pengakapndu. E maka patut nge aku iukumndu janah bujur nge keputusenndu. I bas kesalahen kap tubuhku ndube, sabap i bas bertin nari pe enggo ikuasai dosa. Ukur si pinter ras kebujuren nge si pindondu. Dage demilah pusuhku alu kepentarenndu." Seh jenda pengogenta kerna kata Tuhan, bas Minggu Misericordias Domini enda, tema si seh man banta, pusuh si dem kepentaren. Jadi kekelengen ni Tuhan, sada hal si salah paham kita bahwa manusia pada umumna ianggapna bahwa kalak pentar e turah arah kebeluhenna, bage pe arah pengalamenna si tempa-tempa enggo luar biasa idekahna bas menangani sada dahin. Tapi wari enda situhuna kata Dibata ngajarken kita kepentaren si tuhu-tuhu situhuna adalah bahan oraten kita uga lias ate Tuhan enda ulu kepentarenta nggeluh i bas erkiniteken man Tuhan. Mazmur enda adi sioge Mazmur 51, bagin kita sendah situhuna Mazmur 51 ayat 1 seh 21 utuh ia uga pertoton mindo pengalemi dosa, tapi oraten kita rikutken Misericordias Domini enda ioge ayat 3 seh ayat 8. Jadi, kap kami Mazmur enda, 51 enda turah arah titik paling gelap i bas kegeluhen Daud. Kap kami titik enda ndai, adi jelas kataken ayat 2-ken, ende-enden enda ikarang Daud kenca Nabi Natan reh jumpa ia erkite-kiteken la mehuli laguna ras Betseba. Jadi labo hanya pertoton biasa, tapi sora pusuh si tuhu-tuhu yang sudah hancur getem. Tapi si luar biasa kap kami, di titik terendah dan tergelap Daud arah laguna si la mehuli, muncul sada Mazmur yang luar biasa, ningetken kita sasa genduari bahwa Daud mengarang di titik tergelap, titik terendah saat laguna la mehuli. Ia pentar karena melihat dem sudut pandang Tuhan ras dem kepentaren Tuhan. Minggu Misericordias Domini enda ningetken kita kerna lias ate Tuhan, si labo hanya ngalemi kita bas dosanta nari. Jadi, Misericordias Domini bukan hanya mengampuni, tapi membentuk pribadi yang baru, pusuh si dem kepentaren Tuhan. Jadi, enda bali si kataken Yesus nina, "Ketuahen me kam, o kalak musil, sabap man bandu me Kinirajan Dibata." I bas titik enda me kepentaren ibenai. Kekelengen ni Tuhan, penekanen i jenda lit i bas Mazmur 51 ayat 3 enda, pemena nina, "Mekuah min atendu aku." Kata "mekuah min atendu aku" nina haneni. Kata enda situhuna pertoton kalak si sadar bahwa ia tuhu-tuhu tidak layak la selamat tunggu. Jadi, Daud, ia raja si mbisa. orang nomor satu di kerajaan Israel Raya. Tetapi arah pengogen ndai, arah bahanin vokasio pe kita, jelas sendalanen kal benang merahna. Dia merasa saat berjumpa dengan Tuhan yang Maha Tinggi, dia yang berjabatan tinggi pun merasa tidak layak. Mekuah min atendu aku. Jadi, kepentaren Tuhan ibenai tupung manusia ngadi erpenalem kerna gegehna, jabatenna, ras kepentarenna, ras tunduk kepada lias ate Tuhan. E maka, bengket kita arah kata peduaken nina jenda, "Sasapkenlah dosangku." Kata "sasapkenlah dosangku" ngenenda situhuna dosa labo hanya sekedar kesalahan, ya. Labo hanya sekedar kesalahan si kitik, tapi pemberontakan dengan sura-sura Tuhan. Jadi dosa nadingken catatan-catatan kita i lebe-lebe Tuhan. Lang situhuna banci saja Daud, ia orang nomor satu ras lit tim penulis sejarah bas kerajaan ndai. Dia bisa saja menghapus rekam jejak noda si bahanna. Tapi bas ingan yang tersembunyi, Tuhan melihat catatan itu. Jadi Daud itehna, maka uga pe beluhna ia menghapus jejak, mata Tuhan selalu mencatat. Maka kenca ia "Sasapkenlah dosangku" nina, dia sadar bahwa catatan dosana tidak akan bisa dihapus oleh sejarah iman, maka ia ikut apa kehendak Tuhan, sasapkenlah. Jadi kata sasapken enda hilangkanlah. Artina ngatakensa masa lalu labo nari banci ibeneken, tetapi luka masa lalu bisa diampuni, bisa disembuhkan, dan menjadi pribadi yang baru. Apakah dosana ibuniken Tuhan? Labo. Tetap tercatat, tapi dia melahir dari kejadian enda, pengalamenna, lahirlah Mazmur iman, pengalemi dosa, ras menjadi ende-enden sepanjang iman, bahkan menembus ribuan tahun, kesalahan ndai menjadi sebuah mazmur pengampunan dosa. Maka arah jenda si peteluken nina, "Bersihken min aku, peridi min aku." Enda kabaseni, igunaken bahasa Ibrani, ya. Jadi, kata enda situhuna ikataken i jenda, labo hanya ibersihken sekali, tapi terus dibersihken secara intens, kepentaren si tuhu-tuhu, e maka belina ngarapken perubahan si bages, labo hanya kesi ras tampilen ngenca ia berubah, tetapi seh ku bas relung hati paling dalam. Jadi, bahkan biakna pe mengalami sebuah transformasi. Labo hanya gelah uga idah kalak enggo bersih, uga idah kalak enggo sikap, tetapi biakna ndai sudah mengalami kelahiran yang baru. Urasi min aku. Katanya jenda, ndai pertama, peridi min aku, peduaken urasi min aku, maka masep dosangku. Kata jenda igunaken kata rusur jenda kata tahirkanlah aku. Jadi kata enda labo hanya sekedar dibersihken, tetapi kata tahir nina, ia terjadi pemulihan hubungan dengan Tuhan. Adi bas padan si dekah misalna kata tahir enda, tahir, labo hanya erkiteken ia enggo kena kotoran tertentu, hukum-hukum tertentu si ngataken si lanai tahir, bage. Tah pe najis, nina bage. Enda ngataken saat ia pada posisi tidak tahir, tah pe najis, maka ia la banci beribadah secara total man Tuhan, ia lanai ka banci ka berhubungan ras temanna, sosialna, ras keluargana, misalnya. Dengan kata lain, ia masuk beligan, tapi terasing dari komunitas dengan Tuhan, terasing dengan komunitas sosialna. Jadi saat Tuhan ngatakensa, Daud pe mengalami si e, saat dia sudah penuh dengan dosa seksual, dosa perzinahan, pembunuhan, dan rekayasa banyak hal. Uria, situhuna ia tidak layak lagi. Tetapi nina jenda, layakkan aku untuk kembalikan kondisi najis ini menjadi sesuatu yang layak, tahir i lebe-lebendu, Tuhan. Ertina kata enda labo hanya soal moralitas, tetapi akses berjumpa ras Tuhan karena sudah ditahirkan. Jadi, kap kami renungan kita sendah, enda melias ate Tuhan. Labo setuju ia perbahanen Daud enda. Ia tetap kena hukum, anakna mate, bahkan sinusurna pe, waktu Absalom memberontak, bahkan gundik ras ndeharana pe iperlakukan tidak senonoh di hadapan jelma si nterem. Saling membunuh. Pembunuhan si banna, mengakibatkan anggota jabuna pe saling membunuh. Perselingkuhan, jinah, keluargana pun saling berjinah satu dengan yang lain. Itu efek dampak. Tapi apakah dia diampuni? Ya, dia diampuni. Tetapi hukuman tetap jalan. Pelimaken nina, i bas kesalahan kap tubuhku ndube. Jadi kata jenda nina, dalam dosa aku dikandung ibuku. Hal mendasar akap kami si kataken Daud jenda, labo aku enggo erbahan dosa, Tuhan, tapi ngatakensa, bena-benana kin langa pe aku tubuh, enggo biakku kin erdosa. Jadi enggo kin kubaba biak dosa ndai jenda nari. E maka ateku labo hanya memperbaiki ngenca, tapi lahir baru, labo hanya reformasi moral, tapi transformasi eksistensial, bahwa aku harus mengalami perubahan secara mendasar, secara pribadi. Jadi, artina kepentaren ndai. Labo hanya membenarkan bahwa dia bage kin enggo biakku, tetapi dia mau berubah dan bertransformasi menjadi pribadi yang berbeda, kenca ia enggo dem kepentaren Tuhan i bas ia. E maka, lit jenda ndai katakenna masalah hikmat, kepentaren. Jelas katakenna i jenda ayat 8 ya. Dage demilah pusuhku alu kepentarenndu, Tuhan. Jadi kepentaren jenda labo soal pengalaman ngenca, labo soal pemeteh, tapi kepentaren nina ertina enggo ngasup ia nggeluh sendalanen ras sura-sura Dibata. Enggo lit kepekaan rohanina i bas muat sada keputusen, enggo nggit nggeluh erdalan i bas kebenaran Tuhan. Jadi, kepentaren i jenda labo hanya meteh kerna kai si benar, tapi enggo ngasup nggeluh alu benar. Jadi, hikmat artina enggo peka ia apa sih kehendak Tuhan. Ya, maka adi sinen kari penekanan kita enda, kritik kerna religiusitas si dangkal engkai. Banci kalak rajin beribadah, aktif bas gereja, erjabaten bas tengah-tengah gereja, tapi pusuhna tuhu-tuhu ndauh ras Tuhan. Jadi kepentaren perlu keselarasan antara pusuhna ras perbahanenna pe harus sendalanen berbanding lurus. E maka kerina proses enda ncidahken maka pusuh si dem kepentaren labo turah arah gegeh manusia, tapi gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Kai benang merah si banci sidat arah teks kita wari enda, baik invokasio kita Matius 5 ayat 3, Lukas 6 ayat 20-21, Mazmur 51 ayat 3-8. Polana tempa-tempa seri kerina. Si pertama nina, musil i lebe-lebe Dibata. Daud pe pribadi si musil, gia erjabaten. Bas invokasio ntah pe bahan ogen kita, ketuahen kalak si musil i lebe-lebe Tuhan. Kai arti musil? Iakapna maka ia tuhu-tuhu tidak layak. La metunggung kin. Jadi, kai pe la manalenken saat dia berhadapan dengan Tuhan? Apakah karena dosana atau ketidaklayakenna? Peduaken nina, e maka tara ku bas melehe ntah pe tangis. Enda situhuna ngatakensa, ia rindu melehe guna iisi. Tangis erkiteken dosana, melehe kerna kepentaren Dibata. Kenca enggo tatapna dirina bali Daud ndai, ia mengalami tobat ia. Lit jera dingen nggit robah. Maka Tuhan memulihkan. Kenca dipulihkan, lit kepentaren Dibata ndai enggo lit. Kai kepentaren Dibata? Adi akap kami menutup renungan kita enda, ia mungkin sudah tempa salah langkah, berzinah dengan Betseba, ndehara Uria. Tapi kenca 1000 tahun setelah itu, Yesus lahir daripada orang yang dulu ibuatna selingkuhan. Ya, ia mengambil istri Uria, Tapi versi Matius ngatakenca bahwa Yesus keturunan, keselamatan lahir daripada dulu pernah ada kesalahan. Jadi kepentaren yang kami nang, ada melintas waktu jika maka teridah bahwa kepentaren Tuhan itu akan diwujud nyatakan tepat, bahkan di atas kesalahan kita pun selalu ada pengampunan. Ya, mungkin ada hukuman, tetapi selalu berkat di balik setiap keadaan. Hanya kalak si nggit ipulihkan kepentaren Tuhan reh man bana. Itulah lias ate Tuhan akap kami si reh man banta. Tersinget, enda Misericordias Domini, Minggu pasca Paskah sebelum Yesus nangkih ku surga. Kai dahin Yesus? Melala muridna nadingken ia, lit muridna mersoken ia. Tetapi tugasna emkap merangkul kembali si enggo marpar merap si nadingken ia. Bage pe mengampuni, memulihkan kembali hubunganna ras Petrus, ras beragam hal yang lain. Sebelum diutus, semua harus dipulihkan. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita tutup kita. Bapa i bas Kristus Yesus, bujur Tuhan, seh katandu man kami, jadilah pasu-pasu arah firman Tuhan si ibagi kami. Bas Kristus Yesus kami enggo tutup. Amin. Oke. Shalom.